Le to easy je chwng somadhan chinta khai tongmai. Separate ba khe somadhan wng thangano, ADC ba khe somadhan wng thangano. Abo ADC mamo to proman wngkha tong somadhan wngya. Hingke separate rajyo manwi bo to age pise somadhan wngla khaino ma tong tani ang mungkhe. Joy Debbarma. Ang ko 2014 o ko IAS ni Indian Administrative Service ba IAS abo super time scale hisabe Secretary to the Government of Tripura hisabe ang retire khaikha 2014 o. Tabo mission o bara khai tongjak kho ta. Tabo nokhuk tang thangmaya kho. Oh, mission o? Mission mane Christian Mission AD Nagar. Acha, acha, acha. Hingke nok tangwi thangmaya kho, tabo ang bagwi omo khe tong bara khe tongkho. Hingke dirgo bosor, 33-34 bosor chakri khaikha bibhinno capacity sorkari mungwi bibhinno rokom nukha. Hingke tabuk Tripura ni moddhe etodin por agi nisai takalaisa tekha da hamno hingke ulta hasa hamya din din tebsa kwmai hamya wng phari rwgo Tripura. Sir, tabuk oro kisa manjuma hai. Tripura hasteni political situation bahai wngwi tong, thinango bahai wngnai, obono nwng kisa sai khwnagra sidi lukurok. Ang bono no sabo. Agi jerokom nungmani hai ulta political position tekhan se tekha da hamno hwnwi wng tongmani sai ulta tok dini dini tebsa hamya wng phai rwgo. Ang chakri khaitino manjak, borok manjakha CPM, Congress ni jomana o manjakha, CPM ni jomana o manjakha, jot sorkar ni jomana o manjakha, hingke tabuk ses dige hingke tabuk BJP ni jot twi manjak tongkha. Kaje din ke din chini tribal rokni obostha hada hamno hwnwi hingke hasa hamya ulta se swlaijak, wngkha swlaijakya. Swlaijakya. Main proshno khe to agi bo jerokom problem tongmani tabuk sei problem to ekta actual phano loriya kho problem. Problem tamo hwnkhe politics hisabe, rajniti hisabe je problem, rajnitik problem no chini borokni moddhe unity kwrwi. O thansa hwnwi wnglai se malaiya. Thansa wngtwi twi hwnkhe na agi o CPM rok andolon khai tongphuru borok salangmani hai yongla rokno serkari maya hwnwi hwnma hai chini tribal rok bo kei rok. Flood, yang waisa flood. Wngtwi sa hwnkhe sa tei masa bakhlai par thang hwnkhe tubsa kariya kho. Karwi se maliya ta. Karwi se maliya. Karon tamni bagwi politics o sartho involve. Ego. Sartho involve. Ta aboni songe songe tai ego ba ohongkar involve tongo. Hingke tarpor aboni songe tai ko aram ayes abo bo involve tongo. Hingke tarpore ses porjonto je ko psychological je kok sajakmani jini ego ni Mane dophani bagwi sacrifice khainai asai ko hai da. Sacrifice bukhuk bai to khain tongo, kono khaimai kintu dophano nwngo bwkha bai. Bwkha bai nwng abono overcome khaimai hwnle bektigoto bono samungo phunugwi maya kota. Bono abono hwno psychological bono pent up desire. Pent up. Pent up desire mane wngna muchungmani nwng. Wngna muchungmani jesphano wngwi waisa muchung bwkha bising bising subconscious mind o je nwng muchungwi tongmani. Abono hwno subconscious mind o je muchung tongmani abono hwno je pent up desire. Hingke chini o pent up desire ni sikar chwng wngmaya khe chwng. Karon aboni udahoron tamo hingke romdi, ekjon borok nwng bwsa thulai chalai phaikha, rajniti khaikha, dophani kok salaikha, bolong bolongo thanglaikha, thampui warjak thwi phailaikha, ayang phaikha. Hingke immediately a somoy hingke nwng amo salai hingke bono tamo somo joto kisu sapan tongnai hingke chwng aphuru beginning o to saimano no aisa thik ase dophani bagwi no chwng khai tongnai. Dophani khaini tabuk gonotantrik system e hothat khe jodi election ako mano hinbo tabuk hothat elected wngkha, MLA wngkha, MLA wngmani pore khe no montri sontri wng paikha. Montri wng thang khe bo immediately bini psychological di wng phai tamo buino nungma nagi bui samani. AC gari tongo, bahai khe AC gari wng phai na ko. Hwnkhe montri wngwi painai buini gari khe AC, bini gari AC kwrwi khe aboni twi se nini dophano bachar gari. Ani gari khe tangwi AC kwrwi, aboni twi se bo walai manglak na. Samung le batsi kung. Yang agia election wng tongphuru khaphuru tonglai phuru dophani bagwi samung tang tongphuru thwse thwinai, dophani bagwi thwinai. Yang o khomota manwi montri chamber achukmale bini jesa khe phano AC gari rwjakliya, chamber twali kwtal rwjakliya, aboni twi se bo walai mang bini agini sabono tamo kok sai phaikha, abo pogwi se ma thangano. Hingke aboni logi se very rightly bo sajago, kun kun somoi ba montri to montri nwng wngkha waisa bono phat khe bahar wngnai kaldong bai bahari phaima khe nwng phai mankha. Phaiphano tini aboni logi logi tei alka ni suk ayas aborok to phaiya bwle. Phaikhe nini nogo phaikhe quarter simi rijak kha, to tobo tabuk to bibhinno sorkar rok talik balik khaiwi beng rekha, maskhan rok agi chwng chakiri prothom prothom khaiphuru to montri ni simi montri mano. Quarter rok maya. Quarter to tongo. Quarter tongphano aro furniture tarniture amtwi rok rwjakya. Manwi khwnwi rok. AC rwjakya. Quarter o AC kwrwi. Quarter o furniture kwrwi. Quarter o TV kwrwi. Quarter o mobile umo kwrwi. Hwnkhe amtwi twinai twi thanda nangmani fridge kwrwi. Hwnkhe amo wngkha abo bank no fridge rok phaikhe montri ni beton bo kom. Hwnkhe waisa yang le montri phung. Hwnkhe yang bini nogo phaini hwnkhe hamni thuman chuchu agini parani khenta kichik tuman sa pai meko. Abo bai tei montri bai bihik walai mang din thang bwle. Hwnkhe tabuk hwnkhe aborok to rwjak kha. Abo rwjak phano tabukni je omo hwnkhe aswk wngya. Kintu tophale montri ni tini town o kaisa nok kaisa phano khaimaya tong omo khainai. Hwnkhe bihik bai buini o peon khainai borsa bwswk town o tin tala dan char tala dalan tang tongkha. Kaham khai tongkha. Kaham khai tongkha. Montri pho nwng wai khai khe nwng khai montri pai di thabo thang di nwng khai. Hwnkhe bihik bai walai wng ma tong bwle. Abo to jukti thik no. Thik, thik. Tini ang tang montri thangkha khanan montri phai ang beng thanai. Hwnkhe ba o aste aste kheno aro hor ba jal nai phaikha. Hwnkhe nwng abo omtwi khe hoto town o oi omuk babu montri se khe amar to ghor bari nai, ar sir ghor bari chinta koro hwnwi kun jagai kon. Hwnkhe bo hotat khe salsa sala phaise montri rok yang wngkha hwnkhe ba nok kaisa 2 ghonta, 2 ghonta wngwi twi bo se 2 ghonta ni jaga alka wngkhe beng beng wngkhe twinai soi rinai bihikno sai sare kuno mote soi korai ansi. 2 ghonta jaga apna rikha wngkha. Hwnkhe ba abo sai khe bihik bai swngjak, "Aro hai hin khna bo kubui de?" Hwnkhe ta sadi. Hwnkhe 2 ghonta ulo wngkha, 2 ghonta se wngkha, borok 2 ghonta no jaga bebosta khai rikha hwnkhe ba nwng a borokno bini aro nwng phaljakma thangkha bwle. Yang montri phano 2 ghonta jaga nwng phaldi, duita no dorkar. Nwng yang montri bo dorkar, Ayang jaga bo dorkar. Jaga bo dorkar. O human being borok hisabe se aboni yakarwi maya. Gonotontro no post se phale jaga riya. Mungsai mungsa le riya wng tongo. Ga jaga nwng jei matro amtwi buini phando kwlai khai, corruption o kwlai khai, hwnkhe no aste aste ni nosto wng phaio. Oloki habwi phaio. Tini abo hai hwnkhe taini dino khe hwnjago khwnai hwnkhe bihikno nai bwle buini soba panna nimontron rok ma thango, montri ni bihik aro ma thango, misil ma thango, thangnai lo khunju bukcha wakhum kwrwi rangchak ni wngya. Bono nagino ko Belur o thangphuru khe city gul bai se swnamani. Hwnkhe bo bwsai bai walai phaio kha, city gul kanwi ma ang batwi tam tong hwnwi. O haini hwnkhe ba bihik ni salsa bo ma wngwi bo khe buikhe thangbai kubui. Bini office ni PA ni bihik rok se chwng sajak. Hwnkhe bini le city gul se bihik, montri ni bihik. O man sonman phaio. Hwnkhe aro bo phaio no. Hwnkhe taini no aswk, hwnkhe taini no aswk hai kisa kisa khe phaikhe no aste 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 hwnkhe ba nini ai dophani kok pogwi thangkha ta. Amo ekta one side. One side. Hwnkhe tei kaisa dophani bagwi khainai phano nwng dophani bagwi khainai nwng tam khainai dophani bagwi. Amo tei ekta problem. Thik ase, karon montri ba governance, democratic system e election ni madhyome sorkar gothon khaikhe thik. Amo to nini ekta borok to abo materialize khainani borok to ekta instrument hai se sorkar to instrument. Borok policy khaina nangano, decision nana nangano, tamo khainai tamo khaiya decision nana. Nge sin tribal ni bagwi bong tam decision tong, borok tam khaimanai. Hwnkhe tini tribal ni bagwi ekmatro khaina hwnkhe tribal se khe mas khana ang chakri rok wng laikha. Haikhe etara hoito na jumia colony, colony aswk rwba se khe amra keno aste aste keno de eksonge amra tara de 10-15 hajar taka de, 1 lakh 2 lakh taka diye tara amra bidai kori, tara ta tarai koro. Na ito ta aine nai. Nisin pahari borok joto na hai joto koti koti rang khoros wng tongo. Hamni budget khoros wng 100 koti, 200 koti, sin Tiprasa bwswk sa hwnkhe 10 koti, 10 lakh phan thangkha ble. Hwnkhe 10 koti budget khe jono 1 koti bagwi rikhe jespa wng thangkha ble. Hwnkhe aro bo khaimya. Abo aino nai. Nwng aste aste khaisi ma khainai. Hwnkhe tamle khainai. Hwnkhe mo sini tribal ni chini pahari rokni problem identify khaina dorkar. Sina nango chwng tam nang, bumtwi nang. Nangwi phaikha khe salai phaikha kok bangwi phaikha. Tam wngnai hinkhe prothom babe no phaiodi chini tabuk je political o. Political phainai hinkhe nwng decision nainani, decision nanani hinkhe no majority ni proshno phaio. Tabuk Tipra no ADC no purno khomota dimu amra. Hinkhe 60 ta ason, hinkhe Bidhan Sabha khomota adhikari, Bidhan Sabha o hakhe decision nanani hinkhe 60 ta ason jotono a raji mangnai. Hinkhe 60 ta ason no na na tribal ADC re khomota dile kemnoi bo, amra kita korbo, amra mula besmani. Hinkhe aro asole Tripura rajyo sudu pahari simno tong. Onyara nai. Hinkhe aro hinkhe no divided, aro borok majority tumaya. Aro bo siya nukha. Aro bo siya nukha. Hinkhe next time tam khai tong. Hinkhe tau chakri rwnani. Chakri rwnani hinkhe sorkari chakri daina, omuk daina se hinkhe ekhon chakri to sob bondo, central government bondo kore dise. Ar central government sob bondo khe mano, just bondo, total bondo se chakri nani to tau kono somoi na khaijakya bole. Hinkhe chakri khaitani bo, aro bo to agini simi tabuk ya, ei to goto 2-3 bosor, goto dui tinta sorkar somoi ekta kisu hoilo niyom wngkha. Agi to ekdom blank tongmani, oi je TTC ni theke arombo khainai, Congress ni beginning theke arombo khainai, tao agini blank tongmani. To majkhane ei je CPM plus tarpore nini oi je jot sorkar phaiphuru ekta minimum ekta rokha kobos toiri khaijakha. Ekta hwnkhe tamo CPM songni last amar 1960-61 ni simi ekta Tripura Land Revenue Land Reforms Act 1960. Hingke tarpore Tripura Land Revenue and Land Reforms Act Rules 1961. Aphuru simi rule khaijaka je 1961 salni pore tribal rokni je jaga jomi, wansarok thani hostantor wngkha. A bhumi hostantor jogyo no abono jaga phirot ma rwnai. Aphuru to motamoti ain khaijak 1960-61 simi. Majkhane kono kono government somoyo kono kono sorkar porjonto majkhane tribal jaga pherot jaga hinai, jaga bo pherot mano, tei abono hal chas chas khainani hinai rang puisa bo rwjagwi tongo. Amo hai khe, hai khe ma koyek bosor cholikha, koyekta sorkar cholikha. Tabuk, tabuk pura bondo wng thangkha. Abo tabuk bondo wngkha na? Sido bondo da bondo ya, ain to bondo wngya, ain to cholin tongo. Samung khaijak. Ain to cholin tongo. Tribal ni jaga wansarok pain tongo. Kintu abo a je bhumi pherot da wngya sab khaimano, abo swngnai bo kwrwi, sanai bo kwrwi, interest bo kwrwi, hinkhe chini borok aswk dophani bagwi kudin rok ar khe tam aro usuk. Aro sogwi manliya. Sogwi manliya, tamo tong bigra to tei bigra chana kwrwi ba, tini ar kisa, tini ar kisa khe kusubya, kusubya dogan bagi namang jaga, jaga bono rima paio. Abo tabuk, tabuk tong khola amtwi gotona to. Tongo, tongo. Chini borok rok pahar kondoro tongnai. Hingke aro ain se tongo, jaga pherot ma rwnai, tribal jaga wansarok naimiya. Hingke aboni twi tam fight khai ang. Tamo khe biyang pogwi thangkha. Agi hingke to dophani bagwi thwina hinwi nongkhormani. Amo ta. Abo jodio sakhe mani kothok hai kok. Abo kha jaga juguya, tamo kha Tripura no separate state sinai lai. Separate se sim khaimani tamo na ba. Ar nang ang to basic question theke phaikhe nini, nini bokhorok ni je ni maron se nai. Tabrom nini na kok nung separate state se nai kha. Thik hai. Separate state tabuk non ri kha. Agi bo sao tak bo kong sanai. Separate khe tam khaini nwng Bharatborsoni songbidhan mote nwng ma tongnai. Ma tongnai. Bharatborsoni songbidhan tamo gonotontro, gonotantrik poddoti sason ma khainai. Sason jara khainai borokno chaloknai. Je sason khainai kwrwng. Hi, sason khainai kwrwng ringyan khobor ye. Je sasok wngnani bagwi borok majority vote ma khe borok sasok wngnani bwle. Hwnkhe tabuk Tripura ni parliament, Tripura ni Bidhan Sabha je 60 ta ason. 60 ta ason ni 32 ta, 31 ma khe borok sorkar khaio. Nwng tabuk, non tabuk ko je nwng separate state rwkha. Separate state rinai aro bo to nwng election thang nang bwle. Election. Romni 50 ta seat twi non Tripura rajyo, alada Tripura rajyo rikha. Alada Tripura rajyo nang Tripura state, Tripura land with 60 ason, na, with 50 ason bishisto legislature rinai nono aro rikha. Hingke tamoni nwng to government ma khainai. Government khaikhe sab khainai, hingke political party participation nai. Political party ni ko jara majority, borokno sorkar gothon khainai. Hingke aro thangwi nai, ko election hingke Aro BJP borok paiglak nwng bai sai mano. Tripura state o nwng kono political party no nwng bondo khai manglak bwle, nok Tripura rajyo, Tripura rajyo mankha thik ase. Tripura rajyo to election wngano. Ga ei election o Bharatiya Janata Party o to tribal tongmani, non tribal tongmani tongo. Aro BJP thangma bwle, CPM thangma bwle, Congress thangma bwle. Gesa Tripura rajyo side ason o twi je wng tonglaimani, aro bo ekino obostha bwle. Aro bo je majority manai borok sarkar gothon khai. Hwnkhe nini tribal majority se mas malangliya, hwnkhe nwng kunu khai maya. Prothom phai khe democracy je system, obono muskil wng phainai aro bo. Karon separate state mani bo by majority ni karone, majority twinai borok bo aro jekono political party aro thang khomota achukwi mani. Khomota achuk wngkhe karon a separate nini tribal state wngmani sudu a state to nini pahari rok bai simi state ni abo khaijak glak. Kisa joton tongmani. Joton ma tongnai bwle, amtwi ma khainai bwle. Kisa pale. Hwnkhe any political party thangmano borok, borok political party tong na khai manglak. Hwnkhe phole hwnkhe to majority hwnkhe jodi onyo majority borok hwnkhe ta romdi national political party BJP, national political party nini Congress, national political party nini CPM, national any party ni jara thangkhe boni party ni je niyom niti onusar se borok chalok mano. Borok chalok nai. Hwnkhe nini Tiprasa ba nini pahari ni niti bai to borok choli glak. Hwnkhe jaga to je pahari ni interest plus bongni party ni niti aro conflict wngjaonai. Conflict. Khe jaga conflict wngnai jinba je timir je ondokar, a ondokar tongo je problem tongo. Nokni je ADC no purno khomota rwnani, pahari no hai khe subida rwnani hwnkhe bongni amra party eta party siddhanto eta hoy na. Hwnkhe naro nang mano. Hwnkhe ang bagwino rwima hwnkhe to wngkha, mankha hwnkhe to chao, very good. In spite of ei somosto problem ma khai to chao. Kintu proshno khe mannani bo to problem. Hwnkhe even na problem man hwnwi manwi paikha hwnkhe amo se manwi bo se eko man hwnwi manwi bo to kintu ultimate hwnkhe o poristiti thang sogwini chance tongo. Nwng separate nini suni nini simi rajyo manwi bo hwnkhe nwng bwswk tam khai mano ba. Hwnkhe o concept twi no, o idea, o chinta bhabana twi no je chini borok ni bagwi nai, chini alka, chwngno uansuknai, chwngno samung tangnai, chwngno chinta khainai, chwngno bebostha khainai hinwi no o Autonomous District Council ni phaimani bwle. Hwnkhe Autonomous District Council o tabuk porjonto to je nukmani to motamuti obe. Tangwi jani borok bo ah jaga jaga gurilai tonglai bwle kunu khaimaya wng tongkha. Hwnkhe mane o political ni je ei easy, apparently to easy je chwng somadhan chinta khai tongmai, separate ma khe somadhan wng thangano, ADC ma khe somadhan wng thangano. Abo ADC ma to proman wngkha tong somadhan wngya. Hwnkhe separate rajyo manwi bo to age pise somadhan wng glak haino ma tong ta ani ang hwnkhe. Tobe mul kotha hwnkhe rajnoitik bhabe political solution, political problem o, political point o, abono sini main kok tabuk. Karon politics no sob jaga no overriding, sob jaga no wngkhai tongo. Sob tau khitani poino politics nangjak tongmai se. Amain politics khub tamo kamo sorbograsi wngwi politics phai tongkha. Brainwash khai phaikha politics. Hai, politics sob jaga no thangwi sorbograsi, sob jaga no thangwi nangjagwi tongkha ta kwao. Khitani poino ta politics wngwi khengkhe ba. Hwnkhe mani bono badri bo sini tribal unnoti sombhob ya. Politics ma tongnai, politics ma khainai. Tamo khai ani mote hwnkhe politics khainani bagwi sini sinani, sinai rok, sinai rok nangnai. Bagwi juddo khainai, juddo khainani bagwi khe duno hate no juddo khai duno hate ni silai tongo. To phano kebo na kebo thwio, kebo kebo jitio. Omo bo same jinis, juddo khainani khomota tackle khainani aro unless and until expertise borok kwrwi hinkhe, sinai kwrwi hinkhe bo, o hai kheno bo tamnai. Bini o pent up desire ni sikha thasing salaimani hai. Ko je manosik ni kotok lo onek problem phainai. Bini khai hai tongo, ani khe hai kwrwi. Bo khe hai wngkha, ang khe hai phai. Podere pod nana kom tei somadhan kwrwi yang phai. Karon sini borok to beng bera bai man hai bai phaikha sini tribal rok bagwi tabuk. Ramagino sini jesa khai phano to sini politics nango. Politics mane sini saitto sason nango. Chwng nijera sason khainai, sini kam hai chwng nijera thik khainai. Abo sason to nango. Gabon bagwi je forum, aboni bagwi je dorkar, Hwnkhe motamuti bo to chini Tripura wngkha ADC wng tongo, Autonomous District Council wngkha. Karon Bharatborsoni to 533 ta, na, 534 ta, na tak 42 ta, 534 ta rajyoni moddhe Bharatborsho sudhumatro ei Assam bai Tripura rajyo, o Uttor Purboni duita rajyo simse o Autonomous District Concept cholio. Total district tao 10 ta tongo sara India o, mane alka onyo kunu jagao Autonomous District kwrwi, Sixth Schedule mutabek. O Sixth Schedule to motamuti bhabe pori naikhai, jodi naikhai Sixth Schedule jara kaham khe porikhai, ain sikha hwnkhe, motamuti abo chini sahityo sasonni bagwi motamuti kaham chwng choli man tong ta kosa. Karon tamni bagwi nini ADC elaka o porjonto khomota rwkha, nini trades and commerce, nini business khainani, money lending khainani, rang, je rin rwnani, bebsa banijyo chalangnani, abo ADC ni under o kwlai kha hwnkhe, aro non tribal phang jesebang tei ADC ni permission sara kebo haikhe non tribal bebsa chalok maya. Tao ADC o thangwi bondhon ni hinwi gore gore thangwi chini tribal gore gore khe Bandhan Bank ni problem. Loan nalaimani. Loan nalaimani. Gore gore thangwi chini borok ni khe chuak ni problem, chuak songwi na. Chuak thangwi, "Ei beti, sala koi?" To ni police thangwi maro aro bokoi patiri bokoi phai. Sala tribal hwnkhe to tribal to se tribal mod kha no chini bon jonmo adhikar. Tribal to kha. Gara ADC Tripura police thangwi thangna dorkar. Abo to ADC ni elaka. Why the ADC people they are sleeping? Ni ADC elaka thang khe borok se nangkha khe borok nangkhe borok tax na nini elaka thangwi Bandhan Bank thangwi borok thani tax thangwi adai khaiya ni Bandhan, amar permission chhara amar elakate tumi loan dite parta na. Khaima kham le ain rijak tong ble. Hwnkhe nini ko khe tarpore bini aro tabuk hwnkhe tei ADC elaka ONGC ni kua tongo, ONGC samung khai tongo. Bono hai kini kwrwi na kumung khai ADC elaka ni pahari elaka theke thangwi hasing tisao. To ha khogwi twi phaio, khogwi twi phaio, abo tini elaka, na abo tam khaikha, abo to ADC ni under o. Jaga jomi ni khomot allotment rwya, rimaya, abo rimaya pho hwnwi kwlai tongkha. Tangwi rimaya na aboni bagwi tang fight khe karon aino swijak ADC ni boyo swijak tongo, a jaga jomi ni bondobosto, jaga jomi ni yoko management, abo khaine land ni adhikar ADC ni under o rijak tongo. Hwnkhe abo tang khe miya. Hoitoba abo saimaya ni karone, notoba tamni karone bo wngya abo kaham khe fight bo sorkar, rajyo sorkar a khomota no yakarna naiya. Wngwi yang no chini borok rok abono sanna rwngya. Amtwi ekta kisu conflict tongo. Omorokno chwng sankha hwnkhe o ADC motamuti babe no abo to chwngno sahajyo kari. Eta auxiliary chwngno oxygen rwi tong bole chwng tabuk khaima hwnkhe. Acha sir, tabuk Tiprasa rokni tamo problem tong tabuk Tiprasa rokni? Thinango thangnani thangkha hwnkhe. Tiprasa ni problem boro se kwrwi tong sadi. Tiprasa ni problem boro se kwrwi tong, chakri khainai rok problem hwnkhe. Chakri khai tongnai jara kwtal khe manani hwnkhe ta 30% je reservation tongmani, ST, ST reservation je tongmani, ar kwrwi kha. Proti 100 ta noton chakri tlang hwnkhe tribal rok 30 ta le manani tongmani. Hwnkhe abo to tabuk twda twlang, twda twlang ya, sabo bwswk mani tong kebo khoj khobor maya. Masa mangnai se pradhan, chairman, jara neta rok masa mangnai khe khablo chakri se. Kintu aino no 30% tlang. 100 jona chakri khe tribal rok 30 jona ma tongnai. Ar modo nwng neta montri hwnwi hoito nini masa mangnai dai rwdi. Tei baki to nwng 30 jona abono khel nana nang ble. Kintu abo narwk narwk ya saimano khe kintu chwng boktritar phuru khna ta. Ede khabla chwng chakri. Hai to salaima khna. Nwng chakri no bumtwi ratio khe rwkha nwng abo swngwi twi hwnkhe. Sabono bwswk khe rwkha. Chakri koita twlangkha aro tribal koita manthai tongmani nwng koita rima kha, abtwi swngnai no bo khnaya. Ba boktrita no bo khnaya. Abo narwk. Hwnkhe tei kaisa jara chakri khai tongkha. Bongni bo to problem tongo. Chakri khainai hwnkhe tamo ekta chakri khaite khaite hwnkhe certain omo khe chakri ni main kok no promotion ni bebostha tongo. Hwnkhe promotion bo tamo promotion khai phuru bo ain tongo, ST SC Reservation Act and Rules onusare je aro bo to 30% promotion tongo. 30 jon no promotion agwi 100 jon no promotion rwkha hwnkhe chini tribal rok hwnkhe 30 jona borom, 30 jona kormochari no promotion ma rwnai. Aro bo to kono khanaya, tak bo tam promotion wngya tong, ya da tong. Tamo khe hothat khe ang sango, mane ekjon borok jana suna swngmale, nwng tak boro chakri iko amtwi, ta promotion nangkha, hwnkhe hi CD ta. CD mane current duty charge. Current duty charge hwnkhe teisa je junior level ni je post tongmani, abono higher khe kisa da 200-300 allowance rinai, a jaga rikha. Abo buphuru romni tao backward jaga, ekei rokom assistant engineer theke executive engineer, jemon kotha kok, kokni kok. Executive engineer theke, ko assistant engineer theke executive wngnai. Hwnkhe abo executive khe do assistant engineer theke executive engineer promotion. Hwnkhe amo hai khali wngkha. Kanchanpuro khali wngkha. Hwnkhe aguli tongnai wanjwi hwnkhe aguli mangsa tongo. Hwnkhe promotion rwkhe kok bango. Hwnkhe sin borok khe Kanchanpuro transfer khe, "Are tumi to CD sajabo na, executive engineer CD." Karon wanjwini khe rohorwi manglak. Hwnkhe o hai khainai tau promotion hai khe choli tongmani nugwi tongo tau. Hwnkhe chakri khaibo borok kun santi kwrwi. Promotion manani maya, ko subida jaga posting nani maya. Hwnkhe yang hamni no, wanjwi khe ko bishesh kore sin borok je weak borok hwnkhe bosoro tin bar char bar transfer bekereng ses. Kormochari khainai bo ei rokom ekta problem tongo. Baksa baksa bo aboni moddhe bo sin mokni baksa baksa hwnkhe bo nini kaham bo nangliya, hamya nangliya, bui thwito thwi tongo abo saimaya. Sin borokni moddhe abo sao. Aguli jagan paio, nok tango, aguli jagan paio, nok tango, bui wngkhaino buino khe siniya, nokni nokhaya khe tongnai bo tongo. Borok sini borok hamwi bo tongnai. Hwnkhe amo, ambagwi sini problem tai salai se, ses wngya ta ko. Onek problem. Onek problem. Hwnkhe abono oborok bengno somadhan khaima kumu, sorkar policy na khaini jodi thik tong hwnkhe ba, thik khaima kumu abo. Niyago khomota tong hwnkhe ba. Jara hake nini khe CD promotion wng khe niyago khomota. Jara hake rang chagwi nogon ta, nok tangnai, omung tangnai, bongni chakri todonto khaini, bongni chakri theke borkhasto rijak hwnkhe, nono chakri khaina rang chana bagwi nono chakri riya bwle. Nwng aguli nok tangdi, ekta tangdi, thik ase, duita, tinta baksa, wngmani porse kani, kani jaga painai, ake ri tongnai bo, ulo bobisyoto sak nangwi tongnai bo tongo. Tei alka thwiya tong, thangwi tong, aborok khobor naiya bo tongo baksa. Hwnkhe amtwi hai borokno bo action nana bo dorkar, hwnkhe abo nwng naimaya, karon khomota niya kwrwi. Hwnkhe ang bagwino sini o joto problem tongo, problem sudu add se wngo, minus ta wngya sini problem. Add se wngo, minus. Minus wngya. Hwnkhe jara baris tongo. Baris tongo, kom ya ta. Amo hai, hwnkhe jara even kono kono jaga te ang nukmani noton babe chakri mankha. Bishesh kore bwrwi rok chakri mankha, amtwi rok aro bo hai hai, chahe na chahe, nwng abo sitwtwi bo siya pha wngkha. Siwi bo nwng hai aro na aro na aro ma kwlaio, siya bo nwng aro na aro ma kwlaio. Tamo khai romdi ekta bwrwino tak chakri hinwi nang khe, "Yo, ayang Omorpur digi chakri khe khe bwrwi masa master mankha, ma thangkha." Bo pha yang kon jaga wng hana kom. Yang aguli phano, aguli gana gani phano, je kon jaga para phangkha ta, bono Omorpur gana phan rakha. Omorpur town bai tai 6-7 kilometer o bini school ni posting. Hwnkhe erang bini a borokni a chakri manai a bwrwini bo hoito a Omorpur sub division ni moddhe nwngkha, montri rok thang dorbar khe tai bwswk no to tomar sub division ni DC to ar koto ar dewan jaito na, barite to dewan jaito na, na am to wngya sao. Hwnkhe tai bwswk ba borok pung maya. Hwnkhe kintu bwsajwk le Omorpur o tongwi ni chakri ma khaio. Para hwnkhe a buma buphang khe para tongo. Aro bumtwi problem wngnai hwnkhe, hwnkhe bo to himwi thangnani, salsa thangnani, salnwi thangnani, watwi phaio, pantwi phaio. Tabuk dino hwnkhe phaiphuru hwnkhe yang wngkhe kun dino manwi mamwi songwi twi phaina tongo, yang twi phaina tongo, kun dino manwi baki ma tubuo. Thangmani lama o gana ba bini nok tongmani gana o hwnkhe dogan baki ma nao na. Dogan baki na khe tini kisa khana kisa omo khe oro naile ba kun kun somoyo bike tongo are ei bristi jaiba kemne gari kita kortam gari utho hinwi bike o kwsari tlangjak kha. Salsa salnwi omo khe ulo khe a wanjwi no bwsai wng pai kha. Boite, boite. Omo hai rok bo problem. Problem omo to bastob ble, nabo khaimaya ble. Bwrwi bwsa sai jeng sob somoi choli, joto mansak to choli kha. Kintu kono na kono somoi to weakness phai. Tabo bekar ono twi sagra di sir, bekar ola bahai kwbangma lekha pora gwnang rok no rubber rok rai tong jajak kha. Rubber rai si ma chanai hingka ba. 6, 7, 8 jora rokno poriwi rubber swrwngwi rai chai tong mankha mung. Omo haino chini Tiprasa rok kwbangmano bekar wngwi tongpaikha tabuk. Thinango bomo hai solution wngnai borokni bagwi ba government bomo hai yapri sena nangnai? Bekar ni moddhe ani sanani hinkhe bekar dui rokom bekar. Ekta bekar hinkhe chwngno sasla maya khe chwng niji nijino create wngkha. Abo jemon romni tabuk Kokborok rokni master rokni kok. Ba Kokborok jara pori tongnai rok, tabuk Kokborok bai MA khaikha, PhD khaikha, amtwi rok tongo. Hinkhe MA, BA khai hinkhe abo jehetu chini o Kokborok ba tribal language, chini Tripura ni tribal language, Songbidhan ni ostom toposilo ontorbhukto wngyani karone, eighth schedule ni wngyani karone, hinkhe tabuk Kokborok ni je sikkito rok, Kokborok ni sikkito rok, MA khainai rok, borok citizen borok tabuk limited gondio ma tongbaikha. Karon Kokborok ni biyang tai, Kokborok jekhane school tongo, Kokborok jekhane college tongo. Kaisa limit o no ma tongkha. Aro limit o. Hinkhe aro borti thangkhe borok bo tak MA pass wngkha ni ansi, ekjon borok chakri mankhe 30 bosor nagi to bo to retire thangya bwle. Hinkhe nwng busu kwrwi alka jaga tongmung khaiya khe nwng tei Khailang rathang naising ma tongnai. Hinkhe boyos bo thang paiya. Hai 30 bosor wngkhe nwng bwrwi se kha kata, bwrwi se maliya. Hinkhe abo, hinkhe abo chwng citizen abo bekar wngma tongkha. Kokborok por phano oino department rok rwi manai. Oino department, oino department khobor hinkhe tamo alka, hinkhe ang bekar ni moddhe o dhorono kok samanjak. Oino dhoroni kok hinkhe abono phai tongkha, tamo phai tei kisa oino dhor, oino jara bekar tongnai, oino sikkito rok bekar phainani bo hinkhe bo tabuk chakri, sorkar chakri to kwrwi kwrwi phano twlangya, twlang phano twlango, abo nukjagwi tongo. Buphuru bahai khe twlang abo saimanya. Tabo borok to sorkar se kono niti nirdaron sara phano kono transparent khainai wngya phano buphuru bahai khe agini hai khe chakri twlangma nukliya. Hinkhe amo khub problem tongkha. Kintu jeta regular bhabe jeta chakri thang tongo hinkhe romdi tabuk all India level e romni o IAS, IP, Indian Police Service, Indian Forest Service, mane Union Public Service Commission ni jeta Delhi tongmani. Aboni under o le proti bosor without fail, without fail regularly chakri wng tongo. Mung aro post bo kwbang. Post bo kwbang, bosor bosor porikha nao, porikha performance basis se borok recruitment khaio. Aro thangwi chini Tiprasa rokni problem, sikkito rokni problem phaikha. Aro activities chwng a jaga ma sogwi nai, thinango. Thinango sogwi, thinango sogwi phano chini moddhe abo kisu problem phaikha. A UPC o problem tamo wngkha, UPC ni problem hwnkhe tabuk a coaching ya, aro bongni aro porikha je subject kwrwi ya. Subject to oi je romni nini satta atta subject mannao. Nini je optional je tongmani. Nini optional chakri nini nwng MSc phan nakha, jesphano nakha, nini physics, physiology, tei alka chemistry jesphano nainai duita subject, first, second wng tongwi nai. Erpore language paper duita mano, general knowledge tei baki duita subject, nini optional subject, erpore hwnkhe language subject. Language subject wngkha tamo duita subject. Either ekta hwnkhe English, hwnkhe teisa hwnkhe regional language. Regional language includes je je rajyoni. Ta Mizoram. Mizoram khe, Mizoram ni je candidate wngnai khe, porikharthi wngnai khe bo English nangnai. Hwnkhe tai hwnkhe bongni Mizo nangnai. Mizo to eighth schedule include ble, Mizo language tongo. Bini bai kono problem kwrwi, proti bosor bosor Mizo IAS bo nokhorwi tongo. Nagaland, bong bai kono problem kwrwi kha, bong naro Naga, Nagamese rok kono moro Naga rok eighth schedule wngya phano, kintu bong naran bagwi hinkhe sajak tamo, joto alternative English offer khaidi. Duita language, English plus alternative English. Hwnkhe aro hinkhe borok bo, bong bo kono problem kwrwi. Naga bo proti bosor bosor no IAS nokhorwi tongo. So also Meghalaya, so also Manipur, so also Assam, karon Assam o to Assamese language tongo. Assamese plus English. Tripura o. Kwpal hamung khe Tripura rajyo. Tripura rajyo khe tamo MA BA pass khe jara, MA BA pass khe nwng better education to dorkar, obosoi dorkar, nini English kaham mana nango, mana nango. Ayang nini kaham first class, MSc first class, MSc engineer ongso phano, a je porinai khe English medium simi pori thangmani. Bangla khe maliya. Sorosori khe Bangla khe ang Bangla maya hwnwi se bini khe Bangla maya sorosori maliya. Hwnkhe nwng aro UPC thangkhe nini address swijak boro Tripura, domicile in Tripura state. Tripura state ni subject offer khaijak hwnkhe nini kuno option kwrwi, Bangla ebong English. Bangla hwnkhe bo hwnkhe nwng English alka jaga sob biyang rwi phai Bangla khe zero. Nini candidate cancel. Aro fail. Fail. Aro problem. Aro problem. Gam bagwi na problem bagwi no sini sai tongkha sini Kokborok no tangwi MA porjonto, PhD porjonto ta khai tongkha. Why not it is included in the eighth schedule of the Indian Constitution? Bharatborsho ni Songbidan ni ostom topasilo tangwi bono include khe meng kho. Include hwnkhe duita somadhan khamu. Ekta jara sin sikkito bekar Kokborok bo rima khamu. Porikha duita sai, ekta English, ekta Kokborok. Ekta o IAS rogo asa khaima khamu minimum. Dui number khe jara Kokborok tei PhD khaikha, master degree nai tongkha, borok bo jekono Indian jekono college o Kokborok master wng thangma khamu borok kono tong. Tabuk Delhi Biswabidyalaya, Delhi Biswabidyalaya under o kuno college o tabuk Kokborok jodi eighth schedule include Kokborok borok bong college o pori kha khe Delhi college o mankha bwle sini o Kokborok satro rok. He rima. Hwnkhe borok nogo master ang Kokborok o MA. Nogo aswk tongna nangla kha bwle. Hwnkhe abo sini borok rok, sini netritwo tongnai rok, political boss rok, o kok rokno uansukna nangnai, sina nangnai. O demand rok tisana nangnai. O demand rok tisana nangnai. Sir, tei kaisa question, tabuk political thwng kholao. Tabuk ekdom present situation o interlocutor hwnwi kaisa belai no discussion. Acha, interlocutor, acha, aboni por tei kaisa ang sao, tei kaisa tongkho tei point. Sono ADC motamoti bhabe sufficiently powerful enough, sin tribal ni problem, tribal ni ortho samajik, bo bibhinno somadhan khainani motamoti bhabe capable. Kintu aro sono problem khai tongkha, incapacity khai tongkha. Aro during the ei je CPM ni region somoi no 1980-85 borok tao ADC ni Autonomous District Council ni je Sixth Schedule je ain. A ain no borok last ni je paragraph tongmani 20. A 20 ni 22 BB hinwi ekta clause include khai rwkha. Je clause o sajakha je governor jokhon ADC ni kuno samungo soi rwnani, a soi rwnani swkang rajyoni je Council of Ministers, borok bai alap alochona khlaiya sara governor kun jaga soi di mangla. Hwnkhe borokni autonomy borok tongse ba? Autonomous mane to borokno autonomous. Chwng Tripura rajyo sini Kalibari chwng niti khainai ADC ain khaikha se kwrwi. Chwng baman taman nai, chwng wathar, lampara wathar nai sino ase bai chwng kainai. Governor sa borok bill pass khe rwkha. Hwnkhe abo sa governor tara to emon pathai se dekhen chai. Hwnkhe Manik Sarkar, Manik Bhattacharya, Omuk Bhattacharya, Brahmon rok, Brahmon rok koi jebe o jaga ko tamo ko, oi ko, oi je Brahmon khai tongnai jojati khai tongnai borok beng thanai. Borok ma khe borok Brahmon rok koi phaibo taile koi jaibo. Pahari biyar somoi to motamoti tara sida mano, rang mano, masai phaio narakom. Thwiphuru thangphuru rang mani tongo. Borok bai paile khe ete kemnoi bo. Gar passing ya. Hwnkhe no ADC, hwnkhe yang ADC rok side rohor ka bole bo governor se soi riya. Om hai wng tong. Om hai wng tong. He di ba? Ye rohor ka swngo sela soka. Rohmang, rohmang. Rohmang, rohmang. Kintu main kok hwnkhe abono a ain no songsodhon khaina nangnai. Thik, thik. Nwng sono autonomous mane tribal ko area, autonomous district council ni kha, tribal wng bagwi khe nwng autonomous swsasito jela porishod ni kha, upojati elaka swsasito jela porishod. Swsasito hinwi rwmani ortho tamo wngkha ba? Nwng mang se beng khomota nai tong phuru hwnkhe. Kurukhetro juddo o jokhon ko Bhisma Dev, saida Bijoyi Bhobo hwn Pandab rokno ashirbad rwi tongo. Hwnkhe yang Kurukhetro juddo no aile Bhisma Dev Kurukhetro juddo bo saisung se 10,000 soinno bwtharkha. Sarigo aswk lai phuru hwnkhe Basudev Sri Krishna sakha, "Ekhon kita kortam?" Hwnkhe, "Tumra ek kaj koro, Arjun ebong je Yudhishthir, norok kwnwi thangdi, pitamaha je, pitamaha no sadi, je norok to agi nwng ashirbad no sono Bijoyi Bhobo hwnwi hwnmani. Nini na ashirbad no chwng phirok na si nwng sirok phai. Karon nwng ekdige Ekdin se nwng 10,000 soino bwthari paikha. Hingke sino khe yang sao nwng bijoyi bobo hinwi nwng bijoyi wngdi hinwi sao. Hingke nwng yang sano khe yang nwng upojati sasito jela porishod hino. Yang khe saka bwlwi no tamo khaikha hingke tamo je phaio hingke sino montri rokni consent maya samni abo khaima gra hino. Hingke aphuru hingke aphuru se hakhe nwng tam khainai buddhi Basudev sa hingke nwng abono norok asirwad no phirok di. Bhisma Dev bo saimaliya tamjani phaikha, horo thangwi saikha Arjun bai Yudhishthir thangkha, tam bagwi phai hingke nono bai ekta kok di bagwi phai hingke nwng je sino asirwad rwmani nini bochon nwng phirok na sidi. Tam phirokna nwng je sino asi bijoy bobo hwnmani, a bijoy bobo nwng phirokna, karon nwng tongsak to chwng juddo paiya. Nwng to ojat sotru, nwng to amritu, setsai mritu boron khai se nwng. Nwng tongsak chwng boro juddo paina ba. Aphuru se bo busi basa, are, norok to phaikhe ano bipodo khele thik ase, hingke norok juddo khaidi. Ani protigya tongo, juddo khetro kono bwrwi bung hangno khe ang ostro yakarwi tongnai, juddo kheliya. Aphuru no ano kok bwthadi. Bo buddhi sai rwkha. Hingke amo no Kurukhetro juddo taino juddo khe Arjun ni rotho hingke Sikhandi. Ada bwrwi, ada o khai phai tongo. Bono khe ostro yakarwi kok bwthajakha. Oro phai sin borok swngdi, buddhi swngdi, omo khaidi, rajya sorkar sadi. Norok sana haikhe norok to khabla khomota. Aida norok sana phirok nadi, juddon bagwi teyar wngdi. Nilo sana sosasito ba sosasito khai tongdi sana di. Omorok romna dorkar bwle. Hingke amo no sana oro phai tongkha. 22 BB jotokhon tongsak, aro sini kono tamokhe sosasito kono, mukhe saitto sason kono kwrwi. Sini autonomous kono kwrwi. It is a centralized administration, it is a party of CPM party office ni, boni second chamber, bongni party borokno jaga rwnani chamber, kaje abo tribal bai song kono somporko. Kintu nami khe sai tumra to DC tribal autonomous district, tara to desh oikhane ase. Hingke similarly, God forbid, tamni kok samai haiba tang thung, kintu tobo ang sopno nungma moto, kintu tribal land hinmani bo to o ekoi dosa wngwi mano. Tribal ni first grade neta hingke yang asol rajyo sabha, rajyo montri, second grade neta rok hingke ADC tumra montri wngdi hinwi, no Tripura land montri wngdi. Kajei sini jeta dorkar, sini consciousness, sini fight khainani spirit, somoino nasikwi, jagano nasik chwng fight khaina nangnai. Bo khaikhe sini chanai abo chwng se, boro sini dos abo chwng sina nangnai, abono chwng a dosno remove khainai chwng abo nangnai. Simply Tripura land hinwi hinlaimani simi bai bo de sini tribal somadhan wngnani nuhjakya ta ang khai. Acha, acha. Future omo hai. Eilo je amo ekdin thangkha tabuk. Hingke tabuk teisa di phaimani o je Kokborok ni je songsodi ang samani bo. Abo to Tripura rajyo tak poito ekdike Tripura sorkar siddhanto khaikha, circular do tongo, ain tongo je Kokborok Tripura ni official language wngwi swijak tongo. Kintu abo bo adam hingke Kokborok swinai hingke Bangla bo horop, bo horop wngnai. O aro horop la tiro tongo, aro swijak, obo bai swina nangnai hinwi. Abo kono horop kwrwi. Script. Kwrwi. Aro script ullekh khaijak. Script kono ullekh kwrwi. Hingke hai kwrwi jabon. Basa simi sikriti mankha. Basa simi sikriti mankha, horop swijak kwrwi. Abo hingke nwng bai khe nwng abo ko twi tukubai nwng bai siya wngna ba, twi tuku nwng bai sinai. Maila sadi hino mui rijak. Maila sadi mui rijak abo wng maya. Kintu aboni twinai problem khe kok kasa khe alochona wnglaikha na khe commission achukha. Commission aboni Pabitra Sarkar Commission hinwi achukha. Pabitra Sarkar Commission achuk bo 1995, mane 2005-6, asomoi ang bo tongmani aphuru director ang tribal welfare o. Obo je tribal research o. Aphuru a commission achukha. A commission achuk saka bo, jodio directly omtwi hai hai hinwi saliya, kintu haiphano bo bibhinno jaga thangwi bibhinno opinion, bibhinno songstha, bibhinno moro malainai a commission opinion ri kwlangkha je ha Roman horop ni dike o Kokborok Roman horop ma khainai hinwi bini majority aboni supporter. Kintu Bangla bai khainai khe onek majority kom. Hinkhe jekhane majority bisi hinkhe nabon tangwi adopt khaimiya. Hinkhe adopt khaimiya hinkhe abo to 2005 time rok ghotona. Hinkhe tabuk theke prai 10-15 bosor agini ghotona. Government tang aboni upor decision naiya, tam script tam rwnai. Hingke abo hai government abo thwngwi tongo sono. Hingke tabuk se hothat khe idaning kale phainai tabuk nuk miya o sara ang nukmani no tabuk bontwi Tripura board, CBSE board o mane decline khaikha je Kokborok script tin charta script ongsomo Bangla horop sara tei omo khai manglak. Question paper. Question paper setting, omo paper setting, abo beng Bangla bai ma khainai, Roman horop khainai. Hingke tabuk je, hingke immediately proshno phaikha. Hingke tabuk je samne je final porikha rwnai, borok obostha tamo nai. Future tamo. Future ya, future to borok to 10 bosor, 12 bosor dhore jara 10 o waisa final, 12 o waisa final. 10-12 bosor borok Kokborok pori phaikha bwle. Aphuru nwng 10 bosor nwng tang thwi tongba, hwnkhe aphuru borok to kono na kono script swi phaikha na. 10 bosor borok 10 porjonto kai phaimani. Hwnkhe tabuk borok final jora khe nwng abo gola duri rinai phasi rwma hai khe, phansa bai khe nwng beng ri khainai. 10 bosor Bangla bai Roman bai khai phai bo bai khe tabuk Bangla khainai, agwi Bangla bai khe swinai. Hwnkhe nwng decision nadi thik ase, borokno somoi rwdi. Phasini asamino bole somoi rwjago. Hwnkhe chini tribal no khe tang amtwi khaiya. Amo proshno. Hwnkhe amo wngya hwnkhe nai nai phano tabuk obo hai khe jodi indecision ni decision choli tongo hwnkhe. Agini simi kon decision kwrwi, hothat khe decision khaimani phole chini nai nai phano 5-6 hajar borok tabuk madhyamik 12 fail wng tongmani. Bekar to bad se rwgwi rwnai. Pori phaikhe satro kaham agi rok first division, second division manwi phainai. Kokborok subject ni boni ta fail wng tongmani. Madhyamik ni, madhyamik candidate jodi nai nai phano ontoto 5000 tongkhai, 12 o jodi aro tai 6000 tongkhai, 6 5, 11,000. 11,000 muk, nini mokol bwskango, nini chokher samne, borok fail. Abo saboni daito, saboni dos. Saboni karon hai mankha, bo a satro rok ba tam sanai, bo ho tam sanai, achukwi kapal bono serbong tai tam tongo. Abo, oborok salaini dorkar. Aboni bagwi move khainani dorkar. Sorkar decision nadi Bangla phano khaithwng, horop jesa phano khaithwng. Kintu nwng tabuk somoi rwi nwng khaina nangano. Abo to juktini kok bwle, ainni kok. Ang tabuk Roman no rwdi ba Bangla rwdi, ang aboni kono pokkhe bipokhe sana kok thangya. Kintu tabuk jara immediately o sao phaikha. Boni bagwi to nwng chinta khaina nango. Jora rwna. Jora rwna nango. Hotat sa to change khaimaya. Hwnkhe abo ekta chinta wngo. Hwnkhe o jaga no aro kaisa problem, problem. Sob dike se problem phaikha. Hwnkhe rang puisa ni to problem phaigano. Rang kwrwi kha mane somosya khe, aboni songe songe rang puisa kwrwi kha, manosik bhabe durbol wng phaikha. Bui je hwno baksa ba, bui je hwno ar bai ni kono nijini eko gyan buddhi apply khai maliya, ayang phaikha. Hwnkhe a phake phake rok baksa ba, oi je eko siya hai himang himang tabuk. Ekdike hwnkhe to amo fact, not deny the fact. Prakritik bo kisu karon. Prokriti bo chini pokkhe bimuk wng phaikha hwnkhe ba. Watwi phailiya, pantwi phailiya. Chini borok jor jabardasti khe kheto panthor khai tongma se twi se kwrwi kheno mai borwi maliya. Amo to ekta kok. Hwnkhe naile to chakri bakri khlaiya wngya phano kheto panthor je tongmano phano mai tai borwi nije chas khainai chai mankhamu minimum je wng phano. Hwnkhe abo bo chini tabuk samne hwnkhe chwng nanglaima tongo hwnkhe ba ekebare chini samne tabuk kothin challenge. Tripura rajyo chini tabuk tribal rok kothin challenge. Hwnkhe even political movement sorkari birodhi slogan khainani hai khainani thang khe bo aro bo somosya karon buinile bui togwi sorkar nini Tiprasa ni bagwi police guli khai bwtharjago. Belai violent andolon khailai khai, dhorna rwlai khai, office gherao khai khai police bai guli se ma chanai. Sabo guli chanai na? Tribal. Karon aboni bagwi hwnkhe tamo Tripura rajyo full fledged state, rajyoni ain shrinkholani khomota, daityo hwnkhe rajyo sorkar ba mukhyamantri ni upore. Am bagwini borok guli phano ain shrinkholani dorkare ang guli rikha, ma rikha, paikha, paikha. Report rikha, paikha. Ha, hai thikha, paikha, thikha, santi wngkha. Am bagwini oro bo ang provision sao je Article 371, Article 376D ni motabek, jekhane Songbidanni je Constitution 375, aboni E, oro jano kagoj mani. Abo hwnkhe Sikkim ni provision. Sikkim rajyo, Uttor Purbanchal ni moddhe Sikkim rajyo bwle. A Sikkim rajyo ni o provision tongo, ain shrinkhola ni daityo, Rajya sarkar ni yago ya, Rajyapal ni yago tongna nangnai. Governor. Governor ni thani tongnai. Governor bai consult khai Rajya sarkar jodi kumo khai, Governor bo nangkhe koi Rajya sarkar consult khai bo guli order nai. Naile ba Governor ni jita khaini bo guli nai. Tini jodi Governor ro tongna hwnkhe, Governor no swng rom makha nwng tamo hai khai rwma. Kintu tabuk Mukhyamantri no swng rom maya, tamo hai, এটা তো আমার ক্ষমতার মধ্যে, এটা তো পূর্ণ রাজ্য। আমি যা ডিসিশন নিব, আমার council of minister যা নিব, এটাই রাইট, এটার উপর কোনো কথা নাই, এটা রাষ্ট্র শক্তি। Kintu Governor thani hwnkhe Governor to bekti. Bono kwchwng oro bo romano, Delhi bo romano, Delhi bo bini mung complain rohorma khamu. Kaje guli order no tin bar chinta khaikhamu. Kintu Songbidan expert sin borok rok obono chinta khaina dorkar. Wngdi bo hwnkhe rajnitik bhabe, karon chwng Tripura rajyo chini tribal rok thangnani hwnkhe rajniti bo chwng bad ri maya. Rajniti se bebak no kobolwi tongo hwnkhe. Kintu rajniti bo chwng thik mote khe kaham khe bebohar khai maya hwnkhe dongson digi mang tongkha. Tabuk porjonto dongson digi thang tong. Last digi kwrwi. Last digi kwrwi. Minus mang. Minus, problem minus man kwrwi ta. Olo minus minus plus dang thana. Minus minus plus ni sombhabona kwrwi. Sombhabona kwrwi karon aro bo tamo bagwi sombhabona kwrwi hwnkhe tabuk ta generation gap wng phaikha chini borok ni mote. Tabukni jara sikkito borok chwrai rok, tabukni je generation borok rok. Ang porjonto ani generation porjonto je manjakmani, amo hai kwrwi kha aboni se siliya. Musuk mwrwkmani chini borok tabuk agi siliya. Tabuk ani chwrai rok se miski tamo siniya. Hwnkhe bolongo mwswi sikar khaimani, bolongo wak sikar khaimani, bolongo hukchai umuk khaimani a borok tai siliya. Hwnkhe tar mane chini somoi porjonto je gram, je para rok, pahari gram, para gram thang khe no saimano mo saboni gram. Para para thang khe no, o yang para tei gupat tongo. Gupat gana gana hwnkhe aro ko hai yang charidike bera srap srajak anaroso bagan. Nailiba sonni, son bolong hinwi nok tangnai huk tangnai son tongo. Nailiba wajar tongo. Omo khe tongo. Hwnkhe tabuk khe aro beng se nailiba wasa dokhol, nailiba wasa rang rinai rubber chas khaijak kun kwrwi kha. Rang mankhe simi ta paisiko. Hwnkhe nijini mane meaning thereby tabukni je o generation borok rok bo sip siliya ba. Agi bumting phaikhe bo saimaya ba. Hwnkhe tabuk independent khe solinani a concept se borok saisi maliya na. Agini chwng bazar sapta waisa bazar o chini parani bazar o chwng phaikhe. Babo chwng logi logi thai phaikhe hwnkhe phaiphuru khe tamo bag o khainai horwa kisa horwa phano siping phano bag o chuiti phaio. Twi parok khainai hai korai khainai thok pheri tongo. Bazar ha ting ta ting khe aro bag ri phaikhai yang bazar phirok phaikhai a thok kaham aro tlang thango pherinai. Tabuk amtwi kwrwi kha, tabuk beng se, beng no, nini tamo kamo je industrial product bai se nwng pai tha se, nini independence ni kun chance se kwrwi kha. Rang tongkhai paisi nai kuno obab se kwrwi kha. Joto se man kha. Hwnkhe bazar o aphuru rok oro chini babu song joma rok oro chwng chwrai phuru nukmani. Bazar theke paimani sudu matro kitira paijago, duma swnamna bagwi kitira. Hwnkhe berman. Berman, hwnkhe tai som. Tai baki hwnkhe to ji kun somoi khakulu. Natural. Khakulu tongo, chakumra tongo, wajir thakai ar ba dada le jao, hwnwi se sobon de. Sar sara nogo kai. Hiya khakulu hai phudu du, nukhung bari to se, niji si yak tani wase, ari parboni hini ura kusuk khe rujui rohor tlang di hini. Magna. Magna ta hai tei tama. Aswk bwkha maya. Ha, o tong tam khaini no. Ga khakulu sing tak pai khe resek se koi bisik dabri ma pai. O din rok kwrwi kha. Oh, amo ekta generation gap wng phaikha. Generation change wngkha. Change wngkha. Hwnkhe change o tabuk ekmatro wngkha wngkha no change o chwng otherwise industrial employment, employment no main kok samnai wngwi tongo. Kintu a employment o tabuk employment ni creator khainai hwnkhe to government abo. Government bo bumtwi khaimano abo, aboni upor nirbhor khainai. Bohu engineering pass, bohu scientist, bohu wngkhaini borok bai to, eko, boni job ni creation government no khaina nangnai. Gamtwi khaikhe aro rogo jodi borok, Wngkha chini borok aro employment absorb wngkha khe to automatically hoito ba teisa le economic somadhan ni proshno phai tong. Karon tamo main jotono problem nukjago, hingke economic problem nukjago. Kintu economic amo ekta vicious circle. Economic problem songe songe nini political problem phaio. Political problem loge loge nini social problem phaio. Social problem por por no haikhe na khe bibhinno tei alka mai danga sang amto law and order situation. Joto kwrwngjak hai. Joto kwrwngjak. Am bagwino samne khub kothin challenge. Kintu haiphale chini borok tabuk bwkha kwrak khaina aguna dorkar. O kothin challenge o lukurokno paithago tamo kok kwcharnai sagra si. Chwng ani kok tamo prothom to kothin challenge samne. A kothin challenge no mokabila khainani prothom dorkar chwng atmo somalochona khaidi. Prothom nijeno nwng age hisab khainai khe ang boro tong tam khainai tabuk na. Ang bwswk jora twi poja hilik twi mano. Bwswk poja hilik moji twi thwng moji twi ya thwng. Tabuk simple bhore udahoron je town o bohu kormochari chakri bakri khai town o nok painai para po pokha para para nok rok baksa ba narwk bai tala rijak. Eko, kenjo, kenjo bikhi khai, kenjo, kenjo mora. Para di khe develop liya yang. Kenjo mora khai tongkha. Hingkhai Bakma peri tong. Bakma peri tongma khe tala khulukjak ya, naile uri rok chai jai wng tongbai. Para bai thangmaliya. Tongo, tongo. Amtwi tongo. Tongo, onek. Hingkhe borok abo ichha khai khe hingkhe para bai kisa jogajog khe para nai tongma khe. Hingkhe aro bini atmo somalochona kwrwi. Ang to thik ase, ani bwsa bwtwi sini rakom twi phaikha, kintu bini attiyo sojon tamung tongkha, abo soni khobor kwrwi. Hingkhe amagino chini borok rok je je level e phano tongthung. Communication gap no fulfill khai nang rwnai. Communication gap ya, bono atmo somalochona. Ang tam khai tongkha, ang thik de bethik da. Jesek phano bo yang nogo tangwi ha, omo no, dalan no mungsa mo AC chai tong phano. Thik, thik, thik. To ba buphano ai tini hamya phone khana kai bihik bai se walai phano bwsala ba kisalo dukho nang bwlai. Baba no ang tong khaimani. Hingke thangnai, para thangnai khe bihik bai se walai. Beng thana nai khwa asa hwn khwa. Ayang dikha bwkhai sotonjak. Hingke aro mental clickness to freakness tongwi tongo. Kintu yang bihik no na, bihik kok no narwknai, nakhe ang buphani tan bai de thangnai. Hingke bupha thwisa tao thwisa ka, mane sal thangsa kang ba. Onek somoy abo ignore wngo. Hingke yamo hai ta kamang saman da kok khe ekta udahoron hai. Udahoron. Je sini tabuk sini to scope khainani somar tongo, jara serokom not everybody all equal, kintu kisu kisu borok, kisu certain percentage borok, bo jodi bini ta, bo jodi atto kaham khe atto bisleson khai khe, hingke sai mano je ang tabuk oro da khainai na aigni bo khe khainani capacity tongo le serokom borok charta dalan, char jaga dalan, nok painai charta dalan khlaiwi nai, meaning para nok no bo develop khainani chance tongo le bo to khaima khe bwle. Omo tei hai borok rok bo kisu ta atto somalochona khai dorkar. Ang suro charta dalan nok tangwi nai sini borok je problem tongmani, aboni bagwi ang kisu khainai tam, ang tam khaikha, kisu khainai tam. Abono no atto somalochona dakho. Okay. Atto somalochona khe dorkar. Hingke tarpore rajnoitik bhabe sini bo problem tongkha, a problem no sini bomtwi khaikhe hingke chwng somadhan man, a problem somono saimano dorkar. Saimano dorkar khe no proper nwng education. A education mane ang no BA MA ni kunu khobor saya. Nwng je o ain ni provision ni je desh ni je provision choli tongmani abo sobano saimano nango. Indian administration, Bharat borso ni rashtra porichalona, rashtra ni prashason jontro, prashason system bahai khe choli. Jemon romni rajya sarkar top, aboni por khe district, district por subdivision, subdivision block, abo bahai khe choli tong. Je India ni sai khe democratic system, democratic system elected wng tong, democratic ni bohut kisu system tong. Ekta parliamentary system, tei kaisa tongo presidential system, America presidential system. Hingke tabuk India, hingke tamo tongkha mo khai parliamentary system. Hingke parliamentary system, parliamentary system khe bahai khe fight khaina nai, hingke jemon nini presidential system hingke tabuk Donald Trump nale Joe Biden. Bono sim nasik bodol khe bono kaham hamya khainai. Sini rok khe nwng borok kaham, nwng paran borok no bodol khe nwng kunu khai mani ya. O parliamentary system. Hingke amoni sini khai se vote mankhe se je baksa baksa sai tongya diba. Chwng ang neta mankhe ang vote paile bank nong somadan bank khai rwnai. Amo huda hudi bolo phaite phaite hwnkhe election nai ang bagwi montri pai kok se nokholiya. Nwng thaible karon sai mankha je matro system saka, amuk saka. Rang puisa sanction na khe nya, grama sanction na khe phan rwkha DM rok kon. Hwnkhe DM thani rang sanction. Hwnkhe DM thani rang sanction khe sir CM to ei koise, amra to CM loge na hoile to hwnkhe CM bai alap khai khe wngliya. Hwnkhe para ni para kaisa khe full tangwi rwnani hinwi kok ri phaimani rimaliya. O hai obostha. Akhe government function de kaje abruptly kaisa nwng ekdom montri mankhaino, MLA mankhe nwng je somadhan khaimano nwng amtwi kunu kok kwrwi. Kintu nwng sina nangnai. Sikai, tamkhe naile thik ase, taile amar MLA kotha theke diya dao. MLA rok tabo rang tong bwle. A jaga tomar DM fund lagbe na, amar MLA kotha theke diya dao. MLA fund. MLA fund theke nw rasta ekhane bridge kore dao. Ahai rok khe bo sina nang, hwnkhe nwng somadhan khaiman tako. Hwnkhe chini borok rok khe ba saimaliya baksa ye tini yang meeting phung, tini oro udbodon phung, tini oro joining phung, tini hai phung, hwlaima hai khaite khaite ba, hai aram tongte tongte hwnkhe pogwi thangwi saimaliya, 5 bosor bo laikha, saimaliya ta. 4 bosor khe ma khachik laikha vote ni bagwi hinwi. Guri lai tongo. Guri lai tongo. Hwnkhe chini borok baksa baksa hwnkhe ko hai oro songbidhan swijak tongo. Hwnkhe songbidhan ekta sao ekta kok, tei kaisa jaga sao ar ekta kok. Kaisa songbidhan kok ni sobto phaidi unless and until nabono practice khai nabo kaham khe siya sa, that is not somadhan. Hwnkhe chini borok hakhe thang thang sono easily bai bujok phaio. Chwng Tipraland sankhe chwng Tipraland khe chwng hamsinai. Twi hai khe kok to khna toto. Kintu aboni otherwise aboni horni dige negative side bo nasik nai khe to chwng Tipraland manphano chini ekta kunu guarantee kwrwi chini je. Chwng habwi wansugwi naikha hwnkhe. Ang bagwino chini self consciousness, self consciousness, hwnkhe to atmo somalochona, hwnkhe chwng charidike mokol khukdwi chuk kan khilwi chwng sojak tongna nangnai. Omono tabukni kothin somoy chini borokni proti ani message. Challenging. Challenging. Challenging situation no mokabela khainani duitai matro pot, ekta khe nijini atmo somalochona khaidi. Ang sida songse simani ses kwrwi, buino swngnani ta kiridi, ta lasidi. Buino buddhi swngnani ta lasidi, ta lasidi. Ni sai sai sida ta nadi. Hwnkhe ang kaham da khai tongkha, hamya da khai tongkha. Nwng simi susina bui nungnai sio. Lama kokoi him tongphuru nwng lama kokoi se miya. Batha khe se sio, kokoi mokoi him. Kaje amo nwng nijino sinani bagwi buino swngna nango. Ang thik da hamya da. Okay. Omo ekta. Hwnkhe tarpore je kono samung khai phano babiya koriyo kaj, koriya babiyo na. Nwng wasa kok sama hai, chini borok bo siwi nugwi se chwng yapri ma senai. Siwi nugwi yapri ma senai, oro le kaham omo khai khe chwng sinai. Hwnkhe chwng bibhinno karone, obab obijogni karone, hwnkhe tarpore emotion, baba beg ni karone chwng jekhini bekhini pun hai sojago. Siyal rok bai phai sopheljago, mwsa bai phai sopheljago. Hwnkhe hai kheno chwng lama koro lai thang. Lama bo koro sab sajak ta. Aswk nang onek khon sakha. Belai belai hambai sir. Joto borokno khulumkha, norokno, norok TV media no khulumkha. Tei hambai rwo. Omo khe phai teibo kok salai nw chwng. Belai belai.